Gyda gemau ail gyfle Cwpan y byd yn agosau, ni wedi dod i weld rhywun arbennig fydd yn rhan o dîm sgorio i drafod Gobeithio'n Cymru, gan ddechrau gyda'r gêm yn erbyn Bosnia-Herzegovina. Di'r gwledydd yma o'r dalgylch yna ddim byth yn gema hawdd. Ac ar ei noson, enwedig mewn gem fel hyn, maen nhw ar ei gorau. Mae cefna nhw'n erbyn y wal, maen nhw'n dod i stadiwm Nghaerdydd, mae'r tensiwn yn mynd i fod yna, a mae hynna'n tueddu i ddod ar gorau allan o'r gwledydd yma, Bosnia ar y fath. Dyn nhw ddim yn mynd i fod yn pwyso'n achal ac yn llawn egni gymaint a hynny oherwydd ellid i ddim pan mae Gyfle yn chwarae fel dy brif flaenwr y dyddiau yma. Mae rhaid i chdi chwarae i'w gryfderau fo bellach. Ac felly dwi'n siŵr na fydd o'n fwy o mid-bloc sydd yn golygu mae rhaid i ni greu tempo y gêm a mae rhaid i ni drio creu yr gêm yma sydd yn siwtio ni. Oherwydd mae'r ddau dîm efo steil pur wahanol ac y cwestiwn ydy pa gêm ydyn ni'n mynd i weld. Ac os fydda ni, fel o'n i'n dweud, ar yn gorau ac yn gallu creu'r tempo yna dwi'n meddwl allan nhw fyw efo ni. Os fydd Cymru'n fuddigol yn erbyn Bosnia, yna'r rhwystyr ola fydd gêm gytre arall 5 diwrnod yn ddiweddarach yn erbyn naillai Gogledd Iwerddon neu'r Eidal. Gwlad mae Osian Roberts yn ei nabod yn dda iawn erbyn hyn. Ie, dyn nhw ddim yn rhy hyderus yn gyffredinol. Wrth gwrs, mae'r fans yn gobeithio byddan nhw'n cyrraedd Cwpan y byd, rhywbeth dyn nhw'n gwneud am sbel. Ac oherwydd hynny, mae yna lot o bwysau ar y tîm. O'n i'n siarad efo Gattuso rhyw bythefnos yn ôl mewn gêm Como i ymlaen. Oedd o hefyd yn dweud, wel, dydy Bosnia ddim yn gêm hawdd i chi chwaith. Ac felly, gan i weld os bydd y ddau dîm yn cyrraedd yna, dwi'n gobeithio na felly fydd i, fod yn onest. Fysa'n gwneud ti'n gêm eitha special. Jyst gobeithio, os bydd hynny'n digwydd, bydd o'r un canlyniad a gafon ni pan oedd Gattuso'n chwarae yn y gêm yn y Millennium Stadium bryd hynny a Craig Bellamy wrth gwrs yn sgorio'r gol yn ath ennill y gêm yn erbyn tîm Trapattoni. Wedyn ni, beth sy'n wastad mor ddiddorol o ran y gemau ail gyfle, bydde Gogledd Iwerddon wedyn ni yn her hollol wahanol i be fydde'r Eidal. Hollol wahanol yn dactegol, just gêm Brydeinig de. Dau dîm yn abod i gilydd yn dda, chwaraewyr yn abod i gilydd. Gafon ni ddim problem yn yr Euros yn 2016, os ti'n cofio, anodd iawn y ddau dîm yn eitha tebyg. A'r ffaith o ran y ddwy gêm, bod Cymru yn mynd i fod yn ware yng Nghaerdydd, jyst pa mor allweddol ti'n credu gallai hynny fod o ran y perfformiadau? Mae o'n holl bwysig, oherwydd oedd Gattuso'n deitha fi, mae'r Eidal yn chwarae Gogledd Iwerddon yn Bergamo, yn Stadiwm Atalanta, yn hytrach. Dio ddim isio mynd â'r tîm i'r San Siro. Pam? Oherwydd mae hynny'n rhoi mwy o bwysau ar y chwaraewyr, oherwydd os di chwaraewr yn gwneud camgymeriad yn y San Siro, mae yna bwysau eithriadol yn mynd i fod arnyn nhw o ran perfformiad. Da ni'n gwybod fod bob un sy'n mynd i fod yn istag yn sefyll yn Stadiwm Nghaerdydd yn mynd i fod tu ôl i'r tîm o'r munud cyntaf i'r munud ola. O'r funud yna lle mae'r anthem genedlaethol yn cael ei chwarae yn y modd mae'n rhoi rhywbeth special i'n chwaraewyr ni ac mae o'n rhywbeth sydd yn rhoi nid ofn ond yn rhoi marc cwestiwn yn meddyliau chwaraewyr y tîm sy'n dod i Gaerdydd. Da ni'n gwybod be mae'n edrych fel pan ti'n cyrraedd yna. Mae'r hogia yma hefo profiad mawr bellach o'r gema yma. Mae hynna'n rhoi rhyw fath o ffydd i chdi bod ni mewn dwylo saff efo'r chwaraewyr yma. Ac gobeithio bydda ni yn dathlu ddwywaith yng Nghaerdydd yn fuan iawn.